Ato am gamanta ato tanandre io zahava tsara resaka sakafo tsisy raha mikatrapoeky zegny pakopako ato crêpe ato akoho miaro vanio ato godrogodro ity belaro fahaizana izy ty karaha mofo gasy zareo eto ato ity brochette fa ianao ndraiky lasarinazy ity hoe amizay ino maty inanagna izy bon anisany raha mampiavaka gamanta ato boka izy ty resaka vanio raha jiaby hitantsika presque miaro vanio aby afa-tsy brochette fo tsy miaro vanio donc tsisy raha mikatrapoeky karibo aby atsika jiaby hinagna fa za io miasa aloha aia hoaniko aloha aminazy ty zegny fampiasa aloha za io aminazy ty pakopako sa crêpe sa godrogodro sa ibelaro ty sa i brochette ty hoanigna aloha bon alohatsika hinagna karibu abi Tsara marigny le belaro aty ary anazy misy vanio fa ity marika mampatsiahy zay mbola ela satria zay mbola ela boka andeha l'école mividy izy ty mpivarotra amy sisin-dalagna regny tegna nostalgique be izy ty fa mampiavaka izy ty tegna niny gamanta ty tsy vitany izy misy vanio mbola afaka afangaro saosy koa ty zegny raha tegna anisany atao saosy karaha igny izy aisala bozo afaka tsirona mafy mariny gamanta tegna hafa izy zegny afaka magnandrana mikomandy anareo aminazy ty fa hafa izy ty ato zay de raha ambarako ataoko saosy ndraiky karaha mbola ambiance mana saosy ty saosy kimo fangaro belaloa zay siron-draha vraiment tsisy raha mikatrapoeky zegny mba zegny eky sady mahatsatsantegna mbola ela tegna no marigny firona hafa misy zao ndraiky idriky aminazy ity godrogodro no agnarany tsaro marigny fa ty godrogodro ty zegny agnisany godrogodro tegna godrogodro voyageur daoko volagna zany hoe agnisany godrogodro mpandeha indrindra ambonin'ny tany izy ty fa misy 56 pays efa nandehanany godrogodro ty ary agnisany nahagamanta any gamanta ny godrogodro enareo mampiavaka ty ankoatra izy olo boka magnano izy ty le miaraka amy vanio avec coco fa ninazy misy goafa ndraiky ty avec chocolat ty zao fa avec chocolat ya avao zava texture anazy mo izy tsy le mahery be aveke tsy le malemy be leran'ny tsara karaha plastique zegny le mahagamantany gamanta no manafo tsarandraha ozy aminareo zegny izy ty zegny tagny amin'ny 2019 izy commence niketriketriky azy izy tagny amy 2020 izy tegna hoe nataony commercial be amizay le raha ty micomandie le tinagna karaha za amy gamanta ato tsara zala i raha ty manafo tegna vraiment fa maromaro hanigny amity antena tsy mihinam-bary fa voky edy
Raha igny amin'igny ny hina adalantegna fa tegna tsy lany raha jiaby ty izy koa tsy adalantegna moazy zegny donc amin'ny godrogodro ty vao malany azy fa za zaky nagnano za baka fa tsy lany jiaby ya ny afatrafatra donc anareo ka tianareo igny raha manjary raha nohaniko zao io amy gamanta ato misy page izy fainareo amy page zava gamanta de ao anareo magnano commande afaka magnano commande-na godrogodro afaka magnano commande-na belaroa afaka magnano commande-na crêpe pakopako izy razonao kabaka izy mbola misy tsy eo sasany mitetiky ro mazava zay ko babe ro mazava na laoko ayayaya mbola agnisany spécialité ndreo ato raha jiaby zegny ka zegny izy zavako aby gamanta tsisy raha mikatra poeky io ty zao doko ataoko dessert ty dessert brochette lasary zay en couleur